Pelé, s yisem-is unṣib Edson Arantes do Nascimento, amyurar yettwassnen deg waddal football n tmurt Brazil, yemmut ass-a 29 dujember di tudert-is 82 iseggasen. Pelé yemmut s waṭṭan n kunsir aẓerman, cancer du côlon, di sbiṭar isṛayili Albert Einstein, i d-yezgan deg unẓul n São Paulo di Brazil, yiwen gar 50 n sbiṭarat ifazen deg umaḍal. Pelé ilul ass n 23 Tubeṛ 1940 di Três Corações i d-yezgan deg uwanek n Minas Gerais di Brazil. Yebda yetturar d amenṭag, attaquant, d amenzawi n wurar, meneur de jeu, seg iseggasen n 50 alamma d talemmast n iseggasen n 70. Pelé yettuneḥsab akken qqaren s teglizit greatest of all time, neɣ d ameqqran n yal tallit deg waddal n football. Yella d ilemẓi n 18 iseggasen kan mi yewwi taqbuct n umaḍal deg useggas n 1958. Kraḍ n tikkal i yella d alɣuɣ n umaḍal deg football: 58, 62 d 1970. Daɣen yella d win iskecmen ugar n yiswiyen, 1238 n yiswiyen deg tudert-is tanaddalt. Pelé yurar deg sin n yiqussisen imsaduren, club professionnel, Santos Football Club di Brazil akked New York Cosmos deg wunak n Marikan Yedduklen neɣ USA. Mi yeḥbes wurar n football, Pelé yekcem ɣer wannar n ssinima. D asegbar, acteur, d asinarist akken yella d anfares neɣ producteur. Yella daɣen d anmahal, ambassadeur, n usegmi d twennaḍt deg tuddsiwin tigreɣlanin, l'ONU d l'UNESCO. Seg useggas n 95 alamma d 98, yuɣal d aneɣlaf n waddal di tmurt-is Brazil, anda di 2014 yella d anmahal agraɣlan, ambassadeur international n teqbuct n umaḍal i d-yellan di tmurt-a n football. Sgunfu di talwit Edson Arantes do Nascimento Pelé.